Бұл видеоның спонсоры BricsBet компаниясы, но негізі тегін промокодпен сіндерге бонус береді, сілтемесі комментарияда. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге алты бақан фэмили, мен Ноник, мен қасында Дани Грял, және де Нұрас, бізде бүгін үш адамдық бір-бірімізге көмектесетін корпоративный скилл-тест. Қалайсыздар, достар, мына көтті не алып ағарсыз, қажырма ұрыл ағам, оны? Тупой, тұқта, сендер анеха, мендер неха. Бара бер, бара бер. Мен де соға барайын ба? Тола, көр бақ, не бар екен? Ай, бэтмобил бердім ағам. Бэтмобил. Так, сен, ана, оң жақтасы? Достар, бізде бүгін үш адамдық скилл-тест, яғни үшімізде бір-бірімізге көмектесіп, алға арай өтуіміз керек. Ой ба, анаған қара. Танекке... Кәне? Примерно... Танекте соғамыз қамыз. Танекте соғамыз қамыз. В смысле, Танекте соғамыз? Танекте соғып, же бір итер жүргіміз ке артымыздан, артындан. Да, достар, бұл кооперативный скилл-тест, бір-бірімізге көмектесіп, бәріміз финишке кіруіміз. Даник, тұрлаш, тұр. Уау! Да, тұрбылайын. Мен қалай өтем, қуасындар ма? Ана, қызыл жолды жүрге бұмай деп, по-моему. Ой, жасыл Даник екен қо, ой, ой. Кет, қаршы, Нони сені бейт, итереміз біз. Да, жүрші, Нони, бірге жүрші. Походу. Жүрші, бірге жүрші. Кет, мені соғы жүресіндер асыманда. Давай! Ой, азот жоқ, тупой. Е, ауада соғасындар походу маған, кейдіш? Я. Екеуінде. Кеттік ауа. Тупылар. Мен ұшына тұрайым ба? Сити. Ұшына тұрсай. Та максимально, давай, кет бір. Екі, кетті. Екі, үш. Ой, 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 ема! Жетті ма? Воу! Ай, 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 ай. Сейф сұршын, Нони. Сіз кеткен, жоқ. Нормально сейф жасама. Бір, екі, үш. Ема! Жетті ма? Йо! Қайтадан. Үшеу. Үшеміз екеу? А, үшеу! Үші жарайды ол не қой анандай ол? Я, финиш, чекпойт. Давай, бірге санандар. Үзінді жүнді шал, кетті газдаусасын, Даник. Давай. Бас! О! Мә! О! Ема, тұрдым, прикин! Ема! База жоғы. Ауада соқтындар ма, не істедіндер? Я, Даник, ауада соқтындар. Ема, енді сендер келіндер ал. Давай, жо, сендер келдер маған, келдер. Мен ұстап қаламыз. Давай. Тупойсыз, Даник. Қаласыз мені? Ұстаймыз, үйі ұстаймыз. Эмана, қоады. Аш! База жоқ. Тупой, Нони. Нұрас, неге соғасын маған? Ай, бой. Бас. О. Ой, мен өзгіт қолым ғой. Ооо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 о
бастың ба, не істедің? Кейл, ос кейл, Ё-майо. Егер жинал қалып? Ауада қайтадан итер жібереді, оны жет алмай тұрған кезде. О, красава. Бәе, соңғысы ғана алып тұр, так, деп тұр, аспай. Соңғысы қалды, так, точно соған көздеп алайық. Жүр, артқа жүр. Эй, ну тупая гараза. Блин, зигр вот так. Кетти, а ну, ну, сок. Сок. Джитпин бани. Ева. Достары, аня жақта Даник чекпоинт алып қойды. Так, бірге тұрып алшы, тоқтай тұр. Амал жоқ енді, қайта алмайды. Так, тоқтай, артқа жүр, артқа жүр. Аха, жүре, жүре, жүре. А, өстіше, ё-майо, бағанадан бері. Қалу жеттің ба? Сәл, оңға кетіп қалды, е. О, о, изи екен қо? Ой, бай, о! Мәә! О, қарыш. Сен, әтін, мен трамплинге барам дегенше соғы көрек екенсің қой, короче. Короче, анаған тошын еті көрек. Кеттік ал. Тұмар! Жоқ! Пожалуйста! Тұр, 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 тұр! Ай, бай! Ай, бұш! Кеттік ал. Эй, Нони, ертеге кетіп қалдың сен. Жоқ.
Оо! Красава! Топ in the world, казин мен барбай. Мен математический расчет куну. Мына жерде енді 1000 мен нұқысын енді. Ешқандай не жоқ. Кеттік ал. Кеттік ал. Йо-майо, достар, соңғысы! Давай, мен! Давай! Уф, достар, көрдіңдер ма? Мә, лайк басамыз ғой, мына тупойдың тұрсына қараңдар, достар. Опа. Так, мен жаңа сол жақта алдым, енді оң жақта аламын жеге. Да, мен сол жаққа кеттім ал. Сен сол жаққа кет ал, мен оң жақта. Мына жол ортасы тесі кеткен ғой. Так, оң жақта алдың ба сен, Даник? О, иә. Маған, короче, не берді. Сен алмаған екенсің ғой. Мен сол жаққа кете берейін ба? Не берді саған? Так, кішкентай, тоқта, күте тұр, Даник, алмай тұр. Алшы. Иә, алмай тұр. Ерте. Обычно, а, нандай. Мен соны алам ба сен жақта? Не знаю, білмеймін. Иә, иә, давай лучше мен сен жаққа алайыншы, өткен. Алай, не істеу керек? Давай. Екі адам нететін болса. Істей алмаймыз. Мәс, сені нақта не істеу керек? А, каждый этажға көтеріп отыру керек сені. Иә. Каждый этажға. Мен жүріп қалам, сендер астына тұрасыңдар да, ені басып қаласыңдар, секретіндер. Мен өзіне жүріп қалам. Жоқ, олай емес, соны астына. Мына жерде платформа бар екен ғой. Астында тұр, астында тұр. Иә, мына жерде тұр екен ғой, иә. Короче, сен секіресің, қара. Иә. Келші. Тоқта. Да, газым бас. Давай. Даник, давай. Жоқ, Нұрас, алыстан келсе, алыстан маған келсе, қатты. Разғанменгеш, давай, Нони, сен дай тұр. Иә, давай. Жоқ, екеуің бірге тұрыңдаршы, екеуің бірің артына тұрыңдаршы, бірге басасыңдар, и қайсына үлгірем, сол секіріп жүреді, давай. Давай, Нони, сен арыстан тұр. И ана жаққа лестницаға шығып кетуің керексің ғой. Баба! Нони тупа. Е, деп асып жіберген ғой. Ерте алдың. Сенің алдыңнан көтеріліп кеткенмін ғой мен. Давай, мак, кеттім ал. Тоқта, тупай, тұрда. Даник! Ну, екеуміз! Давай. Көрдің ба, Даник? Ема! Бір-бірімізді соғамыз ғой. Бай! Вай, бала, ана қағай кетіп қалды ану. Сон айдам. Басымыз қайтып қалды. Бәр, азғын алайым, Нұрас. Вай, бай! Так, мен төбедегі чекпойнтты алып қойдым. Астыға түсіресіп, түсе салам, астыға. Давай! Проблема жоқ. Күтіп тұр. Ай. Так, мен на жақтан түсе отырам. Түс. Так, түстім ал, келдім ал. Жағдай. Сен итер. А, бір адам итеруге бола ма? Жаңа біз екеуміз итердік қой. Білмеймін. Секіріп жүрген сияқты. Алға! Бас! Осы. Так, сәл кешігіп қалдым, қайтадан секір. Давай, ал, кеттім алды. Басын. Бас! О, қисық кетпе. Тұрып қалды. Красава. Ема, қис кетпады. Бір не де жетеді екен, бір машина соқса да жетеді. Да, конечно. Соңғысы. Сен дұрыс ма, Нони? Я, тұрмын, давай. Тұрсың ба? Ал, кеттім ал. Опа! Ей, құлайым қазір. Ей, Нони! Ема, қайтадан, давай, қайтадан. Басынаймыз ба, Йо-майо. Давай, қайтадан істейікші, Ай, барайын ба? Жүр. Давай. Қасқамаңдай. Короче, достар, ана жақтан вообще карта багованы, либо дұрыс жасамаған, дұрыс есептемеген, вообще бірнеше рет көрдік, 10 сағат. Болмады, так что на қызыл жолды сол үшін беріп қойған автор. Типа ар жақтан вообще болмаса, қызыл жолмен өтуге болады. Нұрас бізде өтті, енді мен сол жаққа кетем. Қайсы кімге көмектеседі? Мен оның оңға кеттім. Мен оңға кеттім, алдым. Маған дюн берді маған. Нони алшы, не берді саған? Маған... Оно не, фрикраулерді берді. Ой, понятно уже, мен сен. Сенде, Даник, дюнде аласал. Нони, бар, мне вер, Нұрас, ну өзі ақ сені алып кетеді, по идее. Сен, нандай алса, онда бірге екеумізді алып барады оны. Сыймаймыз біз екеуміз, наверное. Неге сыймайсың? Изи сиясың. Жүрш одан да өзің. Тупой. Да. О, қасқа. Қасқа, мәс. Водитель, кеп тұр. Давай, кезек пен кезек, давай. Давай, келіндер ал. Кезек пен кезек па? Давай, бүйтіп тұрайық, екеуміз тұрайық. Зато құламайсың. Давай, жүр ал.
Артымда жүрсең нұрасын. Оң жақпен оны біз жүрмейміз, потому что... Сен мен басын басын. Ол жана. Оң жақпен бейді өтпілді көрі қо ма? Оператор мол, короче. Видео отсырышсың ба? Иә. Көре көлем. Тоқта. Опа. Ай, хорош. Все, кеттің ба? Иә. Кеттің. О, сорлы, өзімен өз болып жүрмін. Тошын тұра аламыз. Оператор ұстап қалды не? Камера бәрі суға кетті, давай. Оператор. Стоп. Стоп. Қатада, артқа жүрсің сен? Не? Мен алда жүрем, алда. Тот. Воу. Стоп. Тоқтай тұршы сен, қозғалмай тұр. Все, мен бір орында тұрмын. Тота. Эппер. Давай, кеттік. Иә. Так. Тупой, Даник! Тупой! Кезек-кезек қайқырып. Эстафета, давай, Акпель маған қарай. Мен оларға апарам. Ой, жүр кеттік мен. Кеттік ау. Йомайо. Я, су жерден алып кетсе мені. Давай. Айтпайсың ба, оңға деп ямай жаңа. Эстафета. Мен сезбеймін бар ғой, дау дәм. Так, мен бірінші тобетін өткізіп беремін, Нониді қараңдар. Даник мені тасып атыр, ақ жаққа аппараттан Нұрасқа береді, Нұрас алып кетеді эстафетаны, короче. Маған, мен эстафетам ұзақ екен. Ой, Нұрас шаят қаз, қара. Нұрасқа, мен өзі бірінші тобетін алып кеттік. Давай. Асықпаш, жай, тұқта, стоп, тұрвалайын. Асықпаш, Нұрас, емай. Тұқтай тұр. F1-ді басы жүрін. Болды, алып кеттік. Асықпа, жай. Каждыйынан тоқта, стоп. Стоп, каждыйынан тоқта, мен тұрвалайын дұр, стоп. Ана көттің жүрсің асай, операторды. Ана оператор. Ана оператор, көтек. Сойдым. Жүріндер. Емас, саған. Стоп. Тоқта, братан. Братан. Тамасам не бересің сен. Все, давай, кеттік ал. Он. Нормально ма? Не, пока нормально. Пока нормально. Так. Давай. Оператор дұрыстап түсіре, пленкін бармай дейді. Түсіреміз, давай, но не шықпа. Қоқ қалды ғой мен, оператор. Смысл қоқ қалдың? Оператор қоқ қалды. Менде жол көрмей тұр. Достар, біздің операторлар... А, дұрыс, Нони. Сияқтан өтесің, бізге доп тастайсың аяқтан. А, доп тастайтын жер бар ма? А, я. Кел, да көшірейіл операторым. Так, нан тастаймыз. Ешеу, еке доп па? Так, на жақта құлап. Екі шарика. Доптың түсіп кететін жер бар ғой, доптың түсіп кететін жер бар. Төрт жұмыртқа қолыр батым, бір баға, екі баға. Төртеу ғой, на жақта төртеу. Екеу үткі ғой, сен екеу үткі ғой. Ала. Е, ана доп не қып қойдың, базар жоқ, алмай қаған соған, аламай қаған. Нұрасты бой соңында олай ма? Нони, ақтасыз сен? Мен қақпы өтем енді? Тупа секрем ба? Нони. Ел, төмен түс, емай. Қайтан, мен де су жерде өт көтем ба? Білмеймін, Нони. Ода. Ой, шым жүрш? На жерден түсем ба үстіңе? Қаршы, түс шыны ена жолға аран жай. Я, үстіңе мінен ба сенің? Сейч. Сосын сен қалай өтесің? Мен өтіп қойдың о. Тұқта. Чекпойнт алдың ба? Че, Нони. Газуй, ооо, базар жоқ. Так, тұқта, мен жаңа сол жақты алдым. Нони, көш не о? Ема мам, суперкар бер. Тұқта, Нұрас күте тұр. Саған суперкар бер. Маңында суперкар бер. Онда маңында суперкар бер. Мен сүнін ата расшот керек көп. Я, ұрамыз, короче. Ұрамыз. Так, мен жақтан не о? Изден ондай нормальный жерлер бар, сосын. Өлес саған не о? Машинамен алып. Көбеге лақты жүрі көріп қой, короче. А че, на жақтан нау неқіп тұр жанынан? Сол жанынан икереміз ғой. Бір-бірімізді тайминг керек, сол жақтан. Давай. Нұрас, сен мыңмен соғасын, мен секрем оған яқа. Сондай қой, походу. Давай. Кеттік. Жүр! Давай, Нұра. Тупой. Екеміз, екі жаққа шығып кеткеміз, да? Артқа тірел полный, мен де тірелем. Бірге бассақ болды екен, походу. Я, сосын. Я, қара, тоқта, жасыл. Бір, екі, үш.
О-о-о, бәрі нормально. Атаң басы нормальный бәрі. Мүсі? Нони, ты скажи медленный. Я, мен бірінші газ басуым керек. Жүр-жүр-жүр, о-о-о-о. Мәх! Нони, саған тидің қатя бұл? Тидің ба сен? Екеуміз арасымызда өткен жоқ па, жоқ, тидің бір жағы. Дұрыс па, осылайдан соғамызда кесінші емес па? Мен ұшып баратқанда нәқтің астына соғы жүрмей ма? Походу, мені астына соғы жүресіндер сіндер. Ой, бай, ой. Мә, осылай, осылай. Жеттің ба, жеттің ба? Айбин, кетті, айбин. Красава. Все, мен барам қазан жаққа. Давай, ема! Так, уже түсіндім, примерно түсіндім. Давай, кеттік жөндір. Жүрсі, жүрсі енді жүр деген кезде. Ооо, давай-давай, ооо, алдым. Жетті ма, жетті ма, красава. Е-е-е-е-е. Да, енді бірге екеуін соғындар енді маған. Ой, нұрас кетіш екеуіз финиша кересаш, но не өзі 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 Опа! Алдың ба? Я, конечно, точно алғансын ғой, ой-май-о. Екендер, жарыстай едем, да. Давай, жарысамыз ба, кеттік ал. Жарысақ. Ааа, сендер бағында, ема, мен ұтылып қалам, екеуін жарысастар, кеттік. Точно ма? Білмейм мен? Жарыстай едем, бәрі бір. Ортада бейт тұр олай. Ортада нонет түсін шыққан, қыздарға ұрыл. Екшелек ортасында келчек. Так, бәр, тоқта, оң жақтағы секунд бізде. 54-40 болсын, а? Давай, 40-та ма? Просто газ бой, пробелсіз? Я, ештеңесіз просто газ. Ладно, 8, 9, 0... 10, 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 Достар, осымен видео аяқталды, үшеуіміз бір-бірімізге көмектестік, финишке кірдік. Видеоға лайктарыңды басындар, сіздермен бірге болған Алтыбақан Family, мен Нони, Дани Грял, және Нұрас. Келесі бөлімде көрсеткенше, сау болыңдар. Давайте. Давайте.